kuko nuno munsi ivoka ry'u Burundi rimwe ririnjiza amafaranga mva makungu kuko ico kigo caravuze amafaranga kimaze kwinjiza nubwo ntayategera mugabo caravuze muri leta amahera kimaze kwinjiza mva makungu yavuye mu mavoka kuri ubwo rero ku kijanye n'ivy'imyimbo urumva ko dushobora kuronka iyo mifuka ibihumbi 15 mifuka ibihumbi 15 ugwijije ku bihumbi 180 batugurirako ico kigo kiduha amafaranga menshi ngenzi ahubwo uyagwijije n'amahera ateye ubwoba kandi ntapfa kwinjira uko ayo mahera ntiyinjira iwanje gusa n'ikigega ca leta kiraronka kuko bapanze kucisha ivyo vyamwa mwico kigo kugira babone umwimbu w'ivoka wimbuka mu Burundi hanyuma bamaze kubona uwo mwimbu w'ivoka wimbuka mu Burundi babone nikori ushobora gutanga kuri ubwo rero abakozi mu Burundi bariho tubuza abadufata mu mugongo barashadufata minenegwe ntibaza agaciro dufise urazi gatoya Rashid duharuye kuri iyo mifuko ibihumbi 15 umufuko nimba mugurisha ivyo bihumbi 180 donc mbona mwoce muronka umuriyaridi ni miliyoni amajana 2 ego meje sindabiharura mugurumva kwayo yoboneka okay none ibishitse uga wamuye ego ushobora gusubira kwamura hayize igihinga nabute muga nkubu nabonye nkubushize sendika y'abaganga na yarashize ijwi hejuru iravuga ati nyabona twe turiko turakora ibi turabona ko dukeneye akandi karusho donc ibo barekera imishahara ego kandi ijwi ryabo ryarumviswe iranashirwa mu ngiro none uko kuntu rero umuganga ari muyinga nuri makamba nuri bujumbura bose usanga bari mwishira hamwe rimwe biratuma bagira inguvu mwibwe barimyi ku rwego rw'igihugu babandi donc banini niko navuga abarimyi nka barashidi nk'abagatabazi n'abandi bari mahano hanini kandi donc abo nta kuntu hoba hishira hamwe rihuza abarimyi b'abarundi nk'abanini banini naho tworigira atari imana yadufashije ngo ivugire muri aba bantu bashobore kudufasha ntaco genda aba baganga igituma bavuga bagaca bumvirwa baba barimwo barabwira umushikiranganje runaka biganye barazinanye mumbore gato nshishemo kano kabazo ibanki Bendey murayizi Bendey turayizi ntikorana n'abarimyi none Bendey ntikorana n'abarimyi wewe uravyumva nyene ko ikorana n'abarimyi ariko ntabwo ikorana n'abarimyi kuko nk'ubu tugiye gusaba amahera abadandaza 10 n'abarimyi 10 abadandaza 9 boronka amahera abarimyi hakaronka umwe abadandaza jewe ivyo ndabizi ntibazoswe guhenda ngo hariho amabanki y'abarimyi nk'ubwo bayavuga ngo hariho amabanki y'abarimyi kugira babihere ubwo buryo nyene ngo babushiriye abarimyi naho bagiye kubwihera abadandaza je burya birangora kuryo umuntu wangombesha gico mvuga urakitanga uko nyene nuko nyene bayihera abadandaza ntibazosubire kubesha umva baratwiyitirira se barundi arakunda gutego amatwi abene igihugu hamwe byoshika mu doke ugira ibakwe mugahura nawe hari gisabo umuntu mu musaba cyo tuma ingorane zimwe gisata cy'uburimyi bitorewe inyisho uno mwaka je nahora ndima ihegitari 28 z'ibiharage aha hose warusanga hateye ibiharage ariko uno mwaka nteye ihegitari 2 zonyene kumvo y'umwavu kandi narawurishe mbere barabe bikebuke uyu muntu bahaye isoko siwe mukwiza tunga wenyene mwabuno Burundi bahe nabandi basabikanye urumva iki cyo Burundi ikintu gishobora gukora abantu 10 usanga bacihereye umuntu umwe Okay, yes, ndabaramutse ndabipfuriza amahoro y'Imana n'abantu maze hiyongereka amagara meza n'amafaranga ni mu ntara ya Muyinga bagenzi ndababwire ko igihe cyose nanone Agaciro Media nkuko mubizi twama tubarahurira ubumenyi tukabarondera ivyiyumviro ndema butunzi nkabura bwenge tukabazangiza ko muri n'ama opportunité atandukanye uno munsi rero turi mu ntara ya Muyinga hano misozi ya kure uvuye ngira gatoya ku muji niho tugendeye kabisa Rashid Ndayisenga abadukurikiye ku Gaciro Media nko mu gihe giheze baramuzi baramubonye Rashid
no munsi twongeye kugaruka kabisa. Murakoze cyane. Yego. Ndanezerewe cyane gose. Yego. Kona Agaciro Media gasubiriye kwiyumvira ko nkubitirako. Uno munsi kandi nitwaje twenyene twazananye n'abandi bantu bakomeye cyane mu menyekanisha ivyiza biri Burundi. Aho turavuga nka Ngenzi Africa hamwe na Go WVJ. Abo rero bose twatemberanye kugira nabo bashike hano ibi vyiza bihari nabo bayibone kandi banamenyekanisha. Uno munsi urabona ko ntajeje nyene. Sawa cyane gose. Nk'uyu mugenzi nari ndamukeneye cyane gose. Ngenzi Africa. Ngenzi Africa. Ngenzi Africa. Okay. Naramukurikiranye ku Gaciro Media. Ego. Ibiganiro vyiwe birankorako, birankora ku mutima. Sangana ibiganiro bizima cyo kumenyekanisha igihugu cyacu. Ego. Yaranezereye cyane gose. Ubwo je natangajwe. Nukubona ari waciye ansanga ngaha. Numva umunezero mutarabaho. None wari warigeze wifuza guhura nawe? Narigeze kwifuza yuko twobonana. Narimo ndagerageza kubarondera kugira mu mushikirire ndabingene mu munzanira ariko ngiye mbona anshikiriye burya Imana irazi bikenewe. Kabisa. Ngenzi we nawe nta tumaze gukora ikiganiro kimwe nta byinshi turakora mugabo kumure ababa barabonye ibyo mukora. Donc iyo impact ho yakira gute? Agutiza ka micro twumva. Ndubaha Agaciro Media iyo mvuga gutya mwari kuvuga ngo ntitukumva ubwa mbere na mbere je navuze ko mu Burundi turafise Imana ariko kugira Imana ego kiratoheje muga dushimira Imana ko yaduhaye n'abantu surtout abantu bariko baraza muri izi young generations aba jeune biyumvira gukora nk'ivy'Agaciro Media ariko arakora kubera rega ngwize ukuri wavuga ngo n'umunafiki ndafunze je simbesha nyamba hari ikintu cyambere kingyorana ndabivuga nukubona abajene nka Rashid ntusubye kumubona izina ntitwa Rashid itwa Rashid birangiye kubona umujene nka Rashid ariko arakora ibintu nk'ibi nariko ndamubwira ati wowe ibi uriko urabikora je simparura ko ari ubutunzi bwawe nturi kurinjiza wowe nyene uriko winjiza igihugu cyo ibi bintu bifise agaciro bifise akamaro ku gihugu cyose si Rashid gusa ariko ariteza imbere ayikateza imbere natwebwe je kubera nyamba Rashid turose barashid igihumbi mu Burundi nakubwije kuri bya bigori bigugwa 1700 bica bigenda ku 2200 kandi aribo barimye arabo bakiya gusa urumva nibo barimye mugatwe nasyo cyo tuvyungukiramo kubona Imana yaraduhaye abajene nk'aba omidishanje bazana Agaciro Media bakabasanga kunuza batari Bujumbura gusa nimvye namye mvuga haza abajene tubahuka tukava Bujumbura tukagenda mu Buhindi tukagenda muri Pakistan tukagenda tuvuga Burundi nabantuza naba omidishanje baza imuyinga bakarabana bariko ibyiza byose biri mu gihugu bariko barahiga abantu bafashe ya mbere mu guteza imbere Burundi nka Rashid je novuga je ndagushimire cyane kuri iki cyumviro kandi bazasije ndagushimiye gusa na se Barundi abibonye ibi ni ibintu yishimira ikubita mu gatuna akavuga ati ndafise abarundi bavuga bakumva ndafise abakozi ndafise abantu mvuga bakumva reka rero je warumbaje impact ku bintu nk'ibi ndagushimira cyane kubona waranyeresa abarundi kubera kenshi je nkorera hanze y'igihugu kenshi mfata Burundi nabwereka abatabuzi bari hanze y'igihugu nico gituma rero kenshi nkora no mu rurimi rw'icongereza ndava ngaha nkagenda mu bihugu bitandukanye ndabereka Burundi ndababwira Burundi ndababwira ko dufise ba Rashid bariko barakora ibintu nk'ibi jere nk'ubura urakora waranyerekanye nka ba Rashid bakamenya impact ni positive 100% kandi agushimira cyane. Okay, thank you so much. Yeah. Okay. Monsieur Rashid arisho gatoya nshaka ko musubira kudusangiza kubijanye n'uyu murima w'amavoka uriko muragira kubera ko inyuma yuko dukoze ikiganiro haraje indi audience nini cyane ngira ngo inshuro zibiri zabo twari dufite kiya gihe donc batabibonye me Rashid urinde donc Rashid ninde ni Ndayisenga Rashid wo mu ntara ya Muyinga komine Muyinga zone Muyinga umutumba Kibongera mugabo uno munsi ntuye mu muji wa Muyinga nza gukora ibikorwa ngaha mva mu muji wa Muyinga ashatse negera bateye imbere kunsumvya ndabe ko hari cyo boncacurira arabakunze ari umugani nkunda kuvuga nti nta mugani witerambere ucibwa n'umukene ukeneye gutera imbere
ni vyiza ko yiyegereza abateye imbere nyene yego nkuko bavuga ati ugendanye n'imihuni 10 umuhuni wa 11 akwiye ugendanye n'ababosi 10 uba wa 11 nyene nawo mu bosi bavuga ngo igihe uzungurutswe n'imibu hezita iba malaria urumva igihe uzobuzungurutswe n'abakene gutya hezita n'inzigo inzankano uburozi ifitina n'ibindi munga wegereye abakire ntibazigira baza kuzana ngo nguya ngo naraye inzara yaragire ofete baguha imitwe yo gutera imbere urumva iva mu mibu kugira hezita ntibe malaria nuko thank you so much okay Rashidi kubera ko mwahisemo uburimyi mu gihe ahubwo abantu bari muri intara benshi bahitamo ibintu bijanye n'ubudandaji harimo ngira mbere n'ibyo gucukura amabuye y'agaciro ibyo muri intara yanyu byaramenyekanye cyane ego kubera ko mwahisemo uburimyi twahisemwo mw'uburimyi kubera tubona ari bwo bukenewe mwa kino gihugu kuko iki gihugu ibindi bihugu bizi yuko dukenye yego kandi birerekana ko dukenye ariko siko biri kuko abarundi n'abakozi kuko uko batwifuriza bo bari bifuza mu bindi bihugu ko tuba tudahema mugabo tuguma duhema kubera buno burimyi kuko ibintu vyinshi ari vyo twirimira burya twebwe ibintu vyose y'Imana itaba yaradukunze igihugu cyacu kibe cimbuka ivyo dufungura bibe biva mu gihugu cyacu kino gihugu nta murundi abagihema naciye ndagihitamo ico gikorwa ko no gikora kuko mbona gishobora gutunga abantu benshi yego muvuze ko gishobora gutunga abantu benshi we nkungaha urakora nizeye ko dakorwa n'amaboko abiri wawe yonyene aha ico kibazo ntukimbajije uno munsi gusa ariko utegerezwa kubaza nka mwarimu kuko igituma gitunga abantu benshi je nkaha hakora abakozi 70 narabikubwiye turetse ko tuguma tugira ibibazo kubera ihindagurika ry'ibihe 70 doke bahembwa ukwezi ku munsi bahembwa ku munsi mugabo barashobora kuvuga ati natwe turakeneye kwikenura ati uko kwikenura rero kugira tukuronke nuko ushobora kutubikira amaheruka duhemba nko mu ndwi zibiri canke nko mu kwezi ubwo buryo bubonetse ati vyo tubera vyiza gose nko mu kwezi kose mugabo bandikirwa ku munsi kuko ukoze imisi birahembwa imisi biri nyene ukoze imisi 5 agahembwa imisi 5 ukoze ukwezi agaguhembwa uko kwezi aho rero je mbona imenga hari ino ndimiro ndabona yuko hari abo ifasha bari kugenda kugorana mu bundi buryo ntiriwe mvuga muga kubera baba barosa ko kazi irabafasha nari ngarutse kwiri jambo nani nagarutse ko ndakubwira ati nuko ibihe biguma biduhindukana je ngaha natanguye ko hakora umukozi ahembwa 1500 uno munsi umukozi ahembwa ibihumbi 5-6 urumva yuko ubuzima buguma urumva ko ubuzima buguma buduhindukana ngira ngo waraje ngaha hakoze neza hasa neza kiyagiye ahubwo nimwari bwatere n'ibigori ibigori ntivyarimwo urabona ko ubuje harimo mw'ibigori ariko ngira ngo urabona ko hariho nahananiye sukunanira ukundi uburyo burabura bivanye n'ihindagurika ry'abakozi kwere nkubo wateguye amahero uzohemba kuri 2 amabika guhindukana ugasanga uhemba ibihumbi 6 urumva yuko hategerezwa kuba ikibazo mu butunzi no mu bikorwa kandi gica kiba Rashidi gato nguce mijambo je kiyagiye naheruka ngaha amavoka nubwo atari bwere neza mugera ariko ari meshi yego umwimbo wagenze gute kurujya amavoka umwimbo waragenze neza mugabo se ku rugero rushimishije ariko ruashimishije bivanye n'igihe ibitegwa bimaze yego ngira ngo ubwa mbere narakubwiye ko ivoka bujya kugira yame neza ibifise imyaka 8 ariko no munsi ivoka ifise imyaka 5 urumva yuko nkibura imyaka 3 ndacyari ku kazi kandi katoroshe gasaba inguvu nyinshi ariko izo nguvu zose ntahandi hantu nozisaba nkamwe abagenzi n'abanyumviriza kunsabira ku Mana Imana inyorohereze uburyo bugume buboneka kugira bino bintu mubona bino vyiza mubona mugashima ibitere bisubira inyuma kuko hamwe uburyo no bubura ibi vyo subira inyuma mu mwaka uza uje ugasanga vyahindutse biteye ubwoba ndibaza ngaha anarahisha amasinde nze kuhica amasinde urabona ntaco nateye mwe harasivye
uciye uraba ivoka yo ngaha hasivye bitakunze ko ndahagira neza mugabo urabona ko ubu Imana yangobotse na rosu dufaranga barimo barahakora urabona ko idasaniye iyo ngaha hepfo hakoze neza yego aha na amezi 3 yonyene bibaye ibi none ubona muse umwaka waheze ntayarose uzosanga ibintu byahindutse inguvu rero nyinshi nizi wanyu kunsabira ku Mana kuko abantu bobo ni bake bakunda ibitera imbere ariko bariho n'abakunda ibitera imbere nkamwe Agaciro Media muza mukaguma mu ntera intege n'abagenzi hangenzi ya Afrika kubona Bujumbura kankubitira akavuga ati je ndagiye kuraba umurimyi numvishije wa kijambere mu ntara ya Muyinga ndamukubitireko ndamutera intege rero sukuvuga ko aramahera nzaniye ambwiye ati felicitation courage ivyo vyonyene biranyereka ko hari inshuti n'abagenzi bari nyuma yanje yego murakoze okay hari ikintu cyo kwibaza yego okay ko muri mbere yuko ndakikubaza reka maze gatoya nk'ubu ivoka yego iramutse yamye neza yego kuri gwarugire nawe doc warayikoreye ibyo yari ikeneye byose kugira ngo yame yego ishobora gutanga ivoka zingana gute uramutse usoromye ku mahegitari mfise aha duhagaze mu mahegitari 28 ariko haro handi hantu dufise amahegitari 10 naho nyene zitayivoka zisumbanizi kubwiza zisumbanizi yego no kuvuga rero hamwe Imana yomfasha ku mwaka ivoka zikama neza umunsi nzo kubwira ati vyagenze neza nuko izi voka zizoba zama imifuko 5 igiti kimwe ashobora kwimbura ku imifuko 5 igiti kimwe kigatanga imifuko 5 bizoshoboka hamwe Imana yomfasha nkaguma ndo nk'uburyo bwo kubikurikirana ico gihe rero mfise ibiti 3,000 urumva ico gihe nzoba nshoboye kuronka imifuko 15,000 ego 15,000 uno munsi dufise abavyeyi buguruye ikigo cegeranya amavoka yego ikigo citwa Avocado Marketing Burundi kiri mu rugari yego ntako batagerageza mu kukurikirana abarimyi bivoka ku buryo n'utu tuguvu ubona ngaha dadukeshabo wow gitwagwa uwugitwara no kwita umushefu no witwa Neftali niyo nzima Neftali namba tali niyo ngabo Neftali ntihenze nukuri aradukurikirana ngaha arafise mu inguvu nyinshi kugira usange hari ikintu cyahindutse kimeze nkuko ni watwara ico kigo Marketing Avocado Burundi okay nkubu numvise rero donc hamwe bigenze neza donc mwarose uburyo bwo gukurikirana izo voka yego hamwe umuvugo ushobora gutanga nako ivuke igiti kimwe ushobora gutanga iyo mifuko 5 yego cisha numva vraiment umengo cyangira ikibazo none koko nimba amafaranga yose ashoboka ibintu ni gute amabanki ataravyumva gukora namwe ko namye ndibuka aho meruka ngaha mwaridogiye amabanki ntiriga amabanki twibwa bari mina twumva twamababiza butunzi amabanki nuno munsi ntaratwumva ni kujya nyene biri ahubwo twumva abatwumva nabagwiza tunga nkaba munyene mpejeje kubwira aba Neftali nukuri bari nyuma yacu Imana ibahezagire yongera ibahezagire nuko gusenga umuntu ari kosa kandi rikomeye menga twobasenze mugabo leta ntaco irimwe iradufasha mu bijanye n'uburimyi iracabi fise mu intege nke nanzi nyakubahwa umukuru w'igihugu cacu cy'u Burundi arabikunda ariko abari nyuma yiwe je nibaza ko baba batabikunda je niko ndabifata kuko vyose ntiyo vyishoboza ari umwe ntiyo vyishoboza je ku nguvu numva akoresha mu mvugo yo baba bari kumwe abo bari kumwe nabo baca babishira mu ngiro uburundi bwo baye rurangiranwa kubijanye n'ibifungurwa aya mafaranga bavuga ngo mva makungu dukeneye mu Burundi hariho aho bakeneye ibifungurwa badufashe mu mugongo nukuri je nibaza ko ayo mafaranga yo kwinjira kubera uburimyi kuko nuno munsi ivoka ry'u Burundi
rimwe ririnjiza amafaranga mva makungu kuko ico kigo caravuze amafaranga kimaze kwinjiza nubwo ntayategera mugabo caravuze muri leta amahera kimaze kwinjiza mva makungu yavuye mu mavoka kuri ubwo rero ku kijanye n'ivy'imyimbo urumva ko dushobora kuronka iyo mifuka ibihumbi 15 mifuka ibihumbi 15 ugwijije ku bihumbi 180 batugurirako ico kigo kiduha amafaranga menshi ngenzi ahubwo uyagwijije n'amahera ateye ubwoba kandi ntapfa kwinjira uko ayo mahera ntiyinjira iwanje gusa n'ikigega ca leta kiraronka ko kuko bapanze gucisha ivyo vyamwa mwico kigo kugira babone umwimbu w'ivoka wimbuka mu Burundi hanyuma bamaze kubona uwo mwimbu w'ivoka wimbuka mu Burundi babone nikori ushobora gutanga kuri ubwo rero abakozi mu Burundi bariho tubuza abadufata mu mugongo barashadufata minenegwe ntibaza agaciro dufise urazi gatoya Rashid duharuye kuri iyo mifuko ibihumbi 15 umufuko nimba mugurisha ivyo bihumbi 180 donc mbona mwoce muronka umuriyaridi ni miliyoni 200 ego meje sindabiharura mugurumva kwayo yoboneka okay none nko ibishitse uga wamuye ego ushobora gusubira kwamura hayize igihe kingana gute burya aya mavuka yamugwa rimwe mu mwaka canke kabiri bivana n'ukuntu ibirere bimeze igihe naguma ndakubwira ati vy'ibirere birahinduka kuba mfise umurima nk'uyu maze kuntwara ama miliyaridi ariko mugabo nkasanga uburyo bukamperana ntarakora irrigation yego ngo shiremo mwamazi kugira vya bitegwa vyanje nk'ubu iyo irrigation irimwo ibi aya mavuka yo kwa makabiri mu mwaka mugabo kuvana nuko arindira ibihe aca yamara imwe mugabo je nubu ndacagwana nico kintu kandi je ndazi ko Imana izomfasha nzogishikako Imana nagakomeye nukuri izobimfasha ariko gusa ndafise agahinda kuko dukora ibintu biboneka muga tukabura abadusapoti abadutera intege donc muvuze ko mu buraba batera intege no kuvuga muvuze indongozi abanyamitahe je novuga nk'indongozi kuko tugumye tuvuga amajambo tuyafobeka ntitwomenya hari n'abato bimenye ivyo tumwe turababwira ni indongozi nukuri indongozi bamwe baradufasha mu mugongo mugabo gacu usanga abadufashe mu mugongo si babandi bari bakenewe kuko nk'ubu musitantera aje kantera intege musitantera twari komine ntatwari igihugu mugabo kubijanye nahageza Murundi aragerageza indongozi zo ngaha muyinga ziragerageza ziramfasha mugabe turakeneye indongozi z'igihugu zikomeye abashikiranganje bave hasi biteho igitegwa ikirimwa biteho habarimyi kuko abarimyi nabo bagira ijambo kuko je ndumva ko mu bindi bihugu umurimyi nkanje bafise abancungera kuko fise ivyo nshobora kumarira abandi bantu mugabo usanga ubwo ucungerwa n'udandazi duka y'imiliyoni 10 mugaje nagize ibintu by'amamiliyaridi bavuga ati ahubwo ujya n'umusaza agenda konona amahera kandi barabivuga nyene ndabizi ko babivuga okay bo nibaza ko ubutumwa muba muri ko muratanga uko biri kose bushika mugabo eske mwebwe nk'abarimyi nta kuntu mwogire ishira hamwe ugishira hamwe se iryo yoca rigira inguvu gusumba kubyo nijwi ryanyu yoca ryumvikana gose ego murakoze cyane gose ico cishira hamwe kirumvikana kuko kugeza nkuno munsi ukunyene ubibona burya jewe nasanze ndumwe nubundi atanga uvunogira yego byarabaye ngombwa ko ndondera abandi turafashanya turetse ko nyene nagumye ndabaserukira nkuko ari je nabitanguye yego barazanye uburyo buke turagira koperative burya ubuntu uhagaze mu ndimiro ya Rashid uhagaze mu ndimiro ya koperative kerebukira akazi kibongera okay urabona heruka ngahanye cya gihe nari umwe mugabo mu nyuma narabonye yuko umutwe w'umuntu umwe utigira inama ahubwo wifasha gusara ntiwifasha akazi cyambona ko ntegerezwa kubana n'abandi ubu turi koperative wow
kerebukira akazi kibongera yego muga nkubu nabonye nk'ubushize sendika y'abaganga na yarashize ijwi hejuru iravuga ati nyabona twe turiko turakora ibi turabona ko dukeneye akandi karusho donc ibo barekeramo imishahara yego kandi ijwi ryabo ryarumviswe riranashirwa mu ngiro nene uko kuntu rero umuganga ari muyinga n'uri makamba n'uri bujumbura bose usanga bari mwishira hamwe rimwe yego biratuma bagira inguvu yego mwebwe barimyi ku rwego rw'igihugu babandi donc banini ndiko ndavuga abarimyi nka barashidi nk'abagatabazi n'abandi bari hano hanini yego kandi donc abo nta kuntu hoba hishira hamwe rihuza abarimyi b'abarundi mukabanini banini naho tworigira atari imana yadufashije ngo ivugire muri aba bantu bashobore kudufasha ntacyo genda aba baganga igituma bavuga bagaca bumvirwa baba barimwo barabwira umushikiranganje runaka biganye barazinanye barazi imvune bagiriye mwishure mugabo je naho novuga bavuga turiya nyene no hari yareka sha baravuga abamenyana kubera nyene bahurira mu bitabo mugabo twebwe biragoye kugira batwibuke je kuko nzovyemera yuko batwibuka ari uko nyene babishize mu ngiro bashireho hibanki ishobora kudufasha kuko je nkukumva nguma ndira ndimo ndakora ibintu atari vyiwanje bihuriramo mwabakozi 70 vyimbutse bishobora kwimbuka bigashobora gufungura abantu sinzi ngene no baharura mugabo uko ndabivuga kamengani nkuko nodaha amazi hajya muri Tanganyika ngiye kuyasuka nko mu ruzi guzuye urumva ntacyo vyomara arayo ndashe urumva rero bisaba ko natwe bo twitaho nk'abandi naho tuba tutiganye natwe bamenye ko turi abantu kweri batumenye kabisa yego mumbore gato nshishemo kano kabazo ibanki Bendey murayizi Bendey turayizi ntikorana n'abarimyi none Bendey ntikorana n'abarimyi wewe uravyumva nyene ko ikorana n'abarimyi ariko ntabwo ikorana n'abarimyi kuko nk'ubu tugiye gusaba amahera abadandaza 10 n'abarimyi 10 abadandaza 9 boronka amahera abarimyi hakaronka umwe urumva ayo mahera bayaha abadandaza kuko bo baca babungukira ubwo nyene kuko itegeko rya banki guhamara amahera umurimyi asubiza amahera ari uko haciye amezi 6 yego canke umwaka bivanye n'ivyo yagiye gukora mugabo umudandaza yatanga ku munsi inyungu urumva rero baca bayihera abadandaza jewe ivyo ndabizi ntibazoswe guhenda ngo hariho amabanki y'abarimyi nk'ubwo bayavuga ngo hariho amabanki y'abarimyi kugira babihere ubwo buryo nyene ngo babushiriye abarimyi naho bagiye kubwihera abadandaza je burya birangora kuryo umunwa ngo mbesha gico mvuga urakitanga uko nyene nuko nyene bayihera abadandaza ntibazosubire kubesha bumva baratwiyitirira kugira ayo mahera yo mu gisata cy'uburimyi bayihere iyo banki mugabe igiye kuyidandarishiriza kubadandaza ntabwo bayaha abarimyi kuko je ndamaze kuyitura keshi ntacyo bigeze bamfasha ndamaze kuyitura keshi baranzi no bakimbona bazoca bamenya atuyu yaratakamvye ngaho incuro nyinshi yego okay kumbure uko biri kose nta kibazo na kimwe kinanirana yego cyane iyo cyarinze kimenyekana yego se barundi arakunda gutega amatwi abene igihugu yego hamwe byoshika mu doki ugira ibakwi yego mugahura nawe hari gisabo mubona mu musaba cyo tuma ingorane ziri mu gisata cy'uburimyi bitoregwa inyishu musimana yomfashe tukabonana ndafise ivyo no musaba mugasi no bivugira hanzo bivuga twabonanye ariko biriho kandi ivy'umubabaro burya si jeje nyene mbabaye kandi jewe burya nuko unkubitirako burya abakozi ni beshi udashobora gushikira nubwo witanga ndakuzi kwera uritanga mugaba abakozi mu Burundi bariho ubwo mutamana agerageze nyene nyakubahwa se barundi agerageze agume atembera dukubitireko aturemeshe dusanzwe tumuzi ko ari umuntu aremesha abajene nabandanye nyene dukubitireka turemeshe tunamubwire nibibazo dufise nukuntu amahera asohoka kuko turabimenya none amahera amahera y'uburimyi n'ubworozi hari umwaka numwe atavuga ko yasohotse mugabo ntadushikira
turetse ko leta irafise ingene yamishiramwe mu kuboko kubijanye n'umwavu ariko no mwaka vyaragoranye cyane gose kuburyo je nkanje nandikishije ubufuka amajana 2 narose ubufuka bune nuno musi ndacafise amatiki urumva nkiyo n'ingorane iteye ubwoba uno mwaka je nahora ndima ihegitari 28 z'ibiharage aha hose warusanga hateye ibiharage ariko no mwaka nteye ihegitari 2 zonyene kumvo y'umwavu kandi narawurishe mbere barabe bikebuke uyu muntu bahaye isoko siwe mukwiza tunga wenyene mwabuno Burundi bahe nabandi basabikanye urumva iki cyo Burundi ikintu gishobora gukora abantu 10 usanga bacihereye umuntu umwe menga bashaka yukumenga umuntu umwe niwe yobaho wenyene oya nibahe nabandi nukuri nk'ikibazo cy'umwavu cyabaye ndase cyamunaniye neza na neza none je ndaza abantu benshi ndafise abagenzi benshi bafise amatike arenga 55 babarimye uno mwaka batarimye kubera ikibazo cy'umwavu urumva nico kintu nibigore barabe ko bo kiducemurira urumva barashizemo mu kuboko leta yarashizemo mu kuboko mugabo uko kuboko haro hantu kurimo kurapfira ntituza aho birimo birafira kandi biragoye kugira ubimenye neza bivuze ko nkubunye nimba abantu batari ko rarima cyane umisiza ibiharage bizobura gose bizobura kuvana no kumwavu wabuze bizobura ico ntiwirigwe wibaza muzobibona kuko bibaye uno munsi ngaruka yavyo ntuyibona uno munsi uzoyibona ejo ni nk'ukubona nakoze bino ego nkuno munsi baranyita yuko ataco nakoze abantu harabanyita nyene ko nagiye konona ngira ngo nama nabikubwiye mugabo hirya yejo nivyakunda niho bazoca babona ko ari sawa burya rero ingaruka y'ibintu uyibona bitevye burya iyi ngaruka y'uno mwaka abantu barase kurima barashobora no kutayibona mu mwaka uzokazoyibona mu mwaka uzoza ko niko bigenda ivy'ubuzima okay ngira ngo turangiza ikiyago Rashidi je intara yanyu ya Muyinga ni intara vrema ubona kwirikira rima amavoka gose ku rugero runini kandi kanayimbura urana ko bahagiyeho nishira hamwe bijejwe gutorokanya umwimbo w'amavoka kandi ryaserukiye igihugu cyose so kuvuga yuko ryaserukiye Muyinga gusa oya ariko ryavukiye Muyinga mugabo ryaje Muyinga kubera ariho hari ico gitegwa ariho gikomeye yego nk'umuntu yo bareka akurikira kino kiyago afise kumura gatahe afise nitongo uwo muntu yuko ivoka yoshiramo agatahe haravamo ikintu no muhanura yoza gakora kuko inkono zo kwitwaza mu busaza uyicukiri muto yoza gakora mugabo gakora agereranije n'uburyo afise ntazo hava bikora yibaza ko hari abari inyuma bazomushigikira yokora ashoboye n'amavoka 10 akayatera naho yoba amavoka 200 ku buryo afise akabikora muga ntagende gutera amavoka ijana ngo ejo wosanga leta ari cimfashije kuko natwe twabitanguye kera imyaka 5 iraheze imyaka 6 iraheze ntaco baradufasha ngira ngo urabona yuko twijya tukimara urabona yuko n'imisaya yayumbiranye mugabo kandi barambona kaije narigeze kuba mvyimvye amatama barambona ko nimo ndagenda kandi bino bintu sivyi wanje ni vya leta nyene kuko je n'ubu nogenda bino bintu bizosigara bihagaza hanye n'imyaka 30 vyamungwa bitanga ikori bijabuka bizana amadolari igihugu gitera imbere urumva rero bari bakwiye kudufasha urumva kuraje ntanga nibakore ivyo bashoboye muga ntibizere kwejo hari cyo bazobafasha munsi bamfashije zobahamagarira gukora vyinshi kuko na leta izobafasha oya no muhamagarira gukora ivyo ashoboye gukora bitamurengeye ejo ntibave bimufana wahave amera ayumbirana amatama nkanje ego kweri Rashidi umunsi dukoze ikiyago umenga uri mu gashavu kenshi agashavu ndagafise naho ntakerekanye mugahe n'igihe woba wakabonye wewe ndashavurira inzego zimwe zirimo ziradufata mu mugongo nukuri umurimyi ni bamufate mu mugongo burya n'ubu waje gukurikirana bino Gaciro Media mwashitse ngaha kubera mwafunguye yego igihugu gitunganywa kubera abantu bafunguye Ngenzi Afrika yashitse ngaha kubera yafunguye uriya mugenzi wa Ngenzi Afrika yantemberereye kubera nawe nyene yafunguye nukuri ibikorwa byose bikorwa kubera abantu bafunguye utafunguye nta kintu na kimwe cyogenda
burya n'ubu nanje yo mba atakantu nafunguye ivyo wombaza sivyo nakwishura kuko ubwenge ntibukora hakora mu nda barawuciye ko hakora mu nda nukuvuga rero kubera hakora mu nda aba uburundi bwa mbere hoho bugizwe n'abantu 90 kwijana babarimye none ko 90 kwijana aribo bagize igihugu kubera kino naribo bari nyuma byasaba bari bashigikirwa kuko nibo beshi bakora ibigize igihugu kuri ubwo rero agashavu ndagafise mugabo ntawe no shavurira kuko ngo ishavu ryinyo ntiritobora intebe ngira ngo sinzi kucucumva kirumvikana nukuvuga rero murambabarira no hava mvuga vyishi okay mwamfasha nkageza no ngaha biramaze nukuri ndabashimiye gose kuri ibi muje kudusangiza nibaze yuko abo vyega abo biraba nibaze ko bashobora kubikora kandi byarinze bija habona no kuvuga ko kitari kibazo ca Rashidi gusa gishobora kuba ari kibazo ahubwo c'abarundi benshi rero nibaza ko uko nukuri ni kibazo c'abarundi benshi si jeje nyene hari nabo baza bakakubwira ati amahera twayarose mu gusanga haba hari yo muvyarawe hari yo mwene wabo hari yo muramuwe uwo niwe yafashijwe kuko ugucagura mu Burundi ntibirahera akamwana wa mama mu Burundi ntibirahera ntibaraba ibikogwa ubwo baraba akamwana wa mama kumenyana ariko gusa urashobora no kumenywa ugasanga umenywe n'ubudafise ingufu kuko je nkanje sinovuga ko ntazwi je ndazwi mugabo abanzi posta barimwo ntibarekurira ko hari cyo bomfasha ubwo gusa abazonyumva ntibafashe jewe gusa je naho bonyima muga nkumva yuko barimo barafasha nabandi ko jaho nigejeje sinabi sineza kandi sinabi gose barashobora kubona ejo ndimo ndaguruka kubera ibikorwa vyanje nakoze mugabo rero nibabona nkubu bobona ndimo ndaguruka nabo basizemwe mu buryo bonezerwa gusumba muga nibabona ndimo ndaguruka ataco basizemwe ata nguvu banshiriyemwo nabo bazoca bababara ko bazovuga ati ujya muntu yo tuza kumenya yo tuza gushiramo biba bimeze neza natwe abatubona ariko murabona hondi si habi ariko kandi sinaheza gose ariko noro nkuwo mfasha je nokora ibiteye igomwe gusumba ico twovuga rero je mbona norangiriza ko norangiza mvuga abajejwe bino bintu nibashire mu tuguvu mu gufasha aba bantu bagize igihugu kuko umaze kumva 90 kwijana abo bantu nibo babari beshi nibo bakwiye gushigikirwa gusumba mbere nabandi murakoze nuko turagushimiye kandi dushimira cyane n'abari ko dukurikira musangize kino kiganiro abandi naho utaha tuzosuye mu biganiro bye bye